Embaixadór Japaun husu bolseiru sira atu aproveita oportunidade hodi bele kontribui ba dezenvolvimentu Timor-Leste. Iha sesta ne'e, Governu Japaun oferese tan bolsa estudu ba timoroan na'in-ualu liuhusi programa MEXT no ZDS ba kursu mestradu no doutoramentu iha Universidade Japaun. Nune'e iha serimónia resesaun, Embaixadór Japaun Tetsuya Kimura husu ba bolseiru sira atu aproveita oportunidade ho di'ak, nune'e fila mai dezenvolve Timor-Leste, liuliu iha prosesu atu adere ba ASEAN. Bolsa Asisténsia Japaun nian ba Dezenvolvimentu Rekursu Umanu, ne'ebé koñesidu hanesan ZDS, ho objetivu atu fó kbiit ba ofisiál joven sira ne'ebé promissór, ne'ebé espera atu envolve iha implementasaun dezenvolvimentu sosiál no ekonómiku, nu'udar líder sira iha futuru. ZDS oferese kursu sira mestradu no doutór nian iha eskola graduadu Japaun nian. To'o ohin loron, timoroan na'in 44 mak envolve ona ho programa ZDS ida-ne'e, iha ne'ebé sira na'in 31 konsege hetan mestradu ho susesu, no kontribui ho ativu ba sira-nia organizasaun afiliada sira, no ba dezenvolvimentu Timor-Leste nian em jerál. Reprezentante bolseiru Sebastião Martinho Lopes hateten, sira sei aproveita oportunidade ne'ebé Governu Japaun fó hodi atinje sira-nia mehi. I would like to express our sincere appreciation, especially to the government of Japan and Timor-Leste, for your strong cooperation, giving us the opportunity to continue our study and achieve our goals. This scholarship is not just a financial support, it's a commitment to use this opportunity to make a positive impact in the world. I'm excited to see where this scholarship will take me in the future, and I'm eager to use this education we gain to positively impact our communities and beyond. So, we would like to express our heartfelt thanks to the government of Japan through the Embassy of Japan in Timor-Leste and JICA Timor-Leste for designing and making ZDS scholarship framework possible. Your belief in our potential has had a profound impact on our life and our future. Bolsa estudu ne'ebé oferese liuhusi programa MEXT no ZDS ne'e, la'ós fó de'it oportunidade ba joven timoroan atu hala'o sira-nia estudu iha Japaun, maibé atu hametin liután kooperasaun no relasaun bilaterál entre Timor-Leste ho Governu Japaun sai amigavel liu. Dezde sorumutu doadór dahuluk entre Timor-Leste no Japaun, ne'ebé hala'o iha Tókiu, iha tinan 1999, Governu Japaun oferese ona kapasitasaun no bolsa estudu ba timoroan liu na'in 200, no na'in 100 fila ona mai Timor-Leste hanesan graduadu, no hala'o hela papél importante iha Timor-Leste hodi dezenvolve nasaun. Dilma Suzeti, GMN.